se man ni wowe uzi ko uhora unkanga man kora iki kwaje mu ishyamba ndimo kwitemberera man nahereye kare nanjye mbibona hari ikintu kinkanga sinzi kabisa hariya nahereye kare mpabona umuntu uriye uramubona ndamubona uriye namuhereye kare nk'umuntu ariko sinzi niba ari uri kunkanga uko nahindukiraga nkamubona n'ubundi Akusebebe ahantu nza nyura hizeye sheri ahantu ndahizeye cyane rwose urabona nakuzana ahantu mani ntizeye niyo mpamvu ngukunda sikora naguha n'akagifu yego naguhe bebika aje bebe uragatwara shisho mani subize ndagukunda cyane kwita nyine ni yawe bebe jyayo ndabyanga wagenda shuwa mbabariye burimo kundusha nabwo ubona ko naniwe bebe uri kundusha ki shusho mani wajye umbabarira tugende nje kuguha imyembe sha shusho wahakonze umva ese ni iki cyo nakanga ko kiss me bikore be se bebe nawe haha se sheri ko mbona umeze nk'umuntu unaniwe ufite kibazo go chari kwambye kuhizeye nyine nawe ubundi ngewe Jemba no kuzanya ahantu hatekanye. Beba ndabona ngiye ntazi. Utazi? Shusho ntureba n'imyembe. Si bebe nta n'umwembe n'umwanciriyeho uri kumbwira ngo ndebe. Tuza. Bebe nzane umwembe nirire ba. Shaka ingahe? Hariya uriya mwiza uhiye uriya. Nuriya munini bebe nuko tuza. Sorambirwe. Uriya munini do uwo. Nuriya wo ku ruhande uwuzane. Naje. Shusho wari wayibona? Kidahiye. Bebe nagihiye kure nakunzane nuri bihiye. Tuza impamvu nkuzaniye ngiye idahiye. Kugira ngo bebe atagira ikibazo. Sivyo? Nese imyambi hitera ikihe kibazo. Ntabwo uzikingi yari abana babayikenese bo mu nzu. Tuza. Ubaye iki? Irani ibibeba mbwa nanu hize. Izi ni inkende ziba zije hano gusoroma imbuto nazo. Ntabwo ubona ko hano ari muri Edeni. Tuza. Kira. Watuje. Komba nakuzanye ahantu nizeye.
Bigenze bite mani ko wahajye? Muvandi. Ndi kumwe na sheri wanje. Umuntu ufite amaraso se. Ndi kumwe na sheri wanje sinzi ibintu bimbayeho. Sinzi ibintu bimbayeho. Reka gato. Sinzi ibintu bimbayeho. Halo. Imvura yaguye. Ndabona ifu yamenetsemo amazi. Vous écoutez le manger. Umwigisha tugiye guhiga amavampaya iherukaga mu myaka yashize. Nizere ko buri muntu wese azi icyo gukora. Birumvikana? Yes sir. Yateye umugi wacu kandi mwebwe mugomba kuwurinda. Birumvikana? Yes sir. Cyo gukora murakizi. Twagiye.